Assalamualaikum guys, kembali lagi dengan video kali ini. Seekor anjing yang sedang menggali lubang karena ada suatu bencana, dan anjing tersebut menemukan korban dan membawa tentara tersebut untuk menolong korban dari bencana tersebut. Akhirnya korban tersebut terselamat karena dari gangguan anjing yang memberitahukan kepada para tentara bahwa ada korban di dalam dan gongong.